Ureuëng tuntut ileumèe laduni niet nyang bisa tercapai kepada tujuan. Jikoh gaki lé syaitan bak teungoh rot. Nyan hinan geupeugah lam Bajuri. Ka siteungoh rot tatempuh untuk meurumpok ilmu laduni, cap ipeuet sitiur lé syaitan ho laén. Nyan hinan iteumeung. Nyan nyang gét, watée ka lôn peugah lagée nyoe, neuwoe neulop laju. Nak jeuet neupeugah keu gob, meunyoe sanad daripada lôn, ureuëng han patéh. Nyang geupeugah keu gob karena droe geuh hana trok keunan. Kan sebegitu mudah trok. Ulama awai mantong nyang trok keunan Abuya Muda Wali, geukuasai bandua boh. Maka ileumèe zahir na bak gobnyan, ilmu batin pih na. Murid nyang woe, Abon hinoe hana geukeumbangkan ata batin, geupeubuet sagai. Keumudian pilehan droe geutanyoe, tatem beuramal atawa hana tatem. Hinoe tok Abu Kuta nyang na. Oleh nyan, Abu Tanoh Mirah hana geukeumbangkan cit, Abu Beuladeh hana geukeumbangkan cit. Karena meunyoe takeumbangkan keudeh ureuëng han teuntée malem, icok lé syaitan bak teungoh rot, paleng bahaya lom ipeugah peue nyang galak jih. Nyan model-model na seumayang hakikat nyan Pak Syekh dalam. Meutuléh dak nyoe. Pun tuléh. Berkecimpung dalam dua, ilmu zahir dan ilmu batin. Hanjeuet, batin mantong hana zahir. Zahir mantong hana batin, makna hana batin hana trok bak tingkat nyang mencapai ilham dan ilmu hikmah bunoe. Hana masalah. Nyang paloe geutempuh rot di rusak kepada amal zahir. Trok bak tingkat peugah hana payah seumayang lé.